Za bari hindri ne mdrume hangu yakaunilole ya nasi ngarelewanao. Nasi karitsina mba taabu itsokao yontsi. Nasi ngarizayao. Na mi ndja mbele hau kinyume. Nasi karitsudjua umani ufana na hindrini. Nasi karitsudjua mbabandrano ufana na hindrini. Nasi karitsudjua umani wa mdrume na mdrumshe ufana na hindrini. Mwanamshe mdru yamba ukana tsilolwa ni mdrume ikao, bismillahi, masha Allah. Mdrume ikao, ye uria Mnyezi Mungu namna ya ajabu. Ye udjua mahaba namna ya ajabu. Kadji umani ufana na hindrini. Ye kadji ura mdrumshe mahiyo ufana na hindrini. Ye kadji urema mdrumshe ufana na hindrini. Ye kadji ufedhehi mdrumshe ufana na hindrini. Ye kadji ubalia ze aibu za mdrumshe hwendo hopvondze ufana na hindrini. Ye uneleshe ya mahaba ikao, bismillahi, masha Allah. Mahaba ikao, mi uomba Mnyezi Mungu haina mwanamshe Isilamu yambe mdrume hama nde wahangu. Ridja rifanya mwaha, wo mwaha wa pvili, Mnyezi Mungu haripva mna mwana, bismillahi, masha Allah. Haina mdru hazidi handze mwananya namna ajabu. Haina mdru hazidi utsabusa ye mwana namna ajabu. Haina mdru hazidi utsabusa ye mwananya namna ajabu. Rizidi mahaba ikao, bismillahi, masha Allah. Yidja ye mdrume hangu hanilolea, pvwatsina ukana tsizidjua. Pvwatsina ukana hanilishawiri. Pvwatsina ukana hatsoparo nifanya mbasi nyitsokao yontsi. Pvwatsina ukana haparo nibeilia mbele lewe ikao, tsidjoparo kantsi nifikiri ukana pvani mdrume hangu ngudjonilelea. Tsiono bizarre, he namna ye mdrume hangu yakaunibeilia, ne namna yakaunandza, ne namna yakaunihishimu, ne namna ikao ye kanitsaulia mdru itsokao yontsi, ne namna ikao ye huntsabusa, tsi ndrongo ikao idjoparo mkinishiha. Kiasi ikao kabaisho tsiono mdru habala mswahafu, hadja haniremea djao, ukane mdrume hangu hulolea, ndjadjoparo amini mdru itsokao yontsi. Baisho ndo waniza wadja wanambia. Ho amini, ndjaishia hari na hari, sa tsidjonelea. Wo usiku ye mabizo yakaufanyiha, yo usiku ye ndrwela yakaufanyiha, wallahi hata wallahi tsiono ze habari, pvwatsina ukana wo wazidjua. Tsidja tsiandiso fikiri, hama nda haina mwanamshe itsokao yontsi. Ye mna haramu wa shetwani ngutsongo ndjia ho hitswani, ngamdjo ukana fi shetwani, ye kaninka mdru fikira ndjema. Mafikira mayi yatsoka hundjilia. Tsifikiri ukana nimreho pvondze. Tsifikiri ukana nende natsahe ze twalaka. Tsirudi tsena tseshila ukana pvala Mnyezi Mungu ye mba hindru ya halali ikao ye utikiwa niyo, mba hindru ya halali ikao ye uhibiwa niyo, izo nde ze twalaka. Tsina la shetwani. Tsifikiri ukana ye nifanye. Mafikira mayi yandiso ndjo hitswani. Tsifikiri ukana ye ndze ilo pvanu, ngeladhimu ntsikaye hama ndo wanawashe wandrwadjina. Ngeladhimu nifanye ndrongo ikao wanawashe ngwao djana, yapvo wo mdzima harumwa djana nde udjo ufanya ndrongo iyo. Ngeladhimu nifanye ndrongo ikao kaidjaparo fanywa no wanawashe itsokao yontsi. Ye ndzia ilo pvanu, ngeladhimu niswibiri. Ye ndzia ilo pvanu, ngeladhimu nitrendeze akili, nirentsi ye ngoma, no usiu, ndzia ntsi mbali ha ukana wo shetwani. Ngeladhimu nirumie ye akili Mnyezi Mungu yanipvao. Ketsubidi nidjipvunyarize. Ketsubidi nifanye ndrongo ikao haina mdru ngudjo nilaani. Tsidjusa ye mandza, tsamba ukana, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngami radhi ne kadhwa ne kudura. Ngami radhi na haina mba ndrongo Mnyezi Mungu yanitsaulia. Haina ndrongo Mnyezi Mungu yanitsaulia, wallahi tsena wallahi, izo nde zilo na heri nami. Ngamwamini ukana haina wanitsungulia bo Mnyezi Mungu, izo nde zilo na heri nami. He Mnyezi Mungu, nipve swibira ntsiparwa na aibu, nipve swibira ntsiuheze usiu, nipve swibira ntsifanye ndrongo ikao bo Mnyezi Mungu, ngazidjo uka ajali yahangu unireme mbuda, ngazidjo uka ajali yahangu bo Mnyezi Mungu unangale nayi, ngazidjo uka ajali yahangu bo Mnyezi Mungu unirema baya shihwi na djana. Ndo nizo tsifikiri ukana ye ndze ilo pvanu, ngeladhimu nisaiduku. Ha ukana eka tsimhezi zayo, ngamdjo mheza shaba, pvahe ngudjo niheza shaba. Neka tsimheza shaba, ngudjo henda ho ula ha mdzadze Baraka, yende yamswilaje. Haina wakati ridjo ukana mna umani, ngudjo henda harumwa le daho la pvili, yende yamswilaje. Yeka tsi ndo mhezi zazo, ngudjo nyanyisiza ye masihu, ngudjo nyanyisiza ye ze ntsihu. Yapvo ye aikairi ilo pvanu ndo ukana, ngeladhimu nisaiduku, nimtolee mahaba ikao ndjaparo mtolea. Uzidi umwandza, na uzidi humhishimu, na uzidi humwonesa mahaba ikao Allah, Allah. Ha ukana, yeka tsi ndo ziheza, ngudjo ka ukafarudhisha tsi suna yananyisiza ye masurufu. Ngamdazo hata haina usiku yadjo unambia, wo ndo wakati ridjo kantsiri hadi shaha pvaha. Alhamdulillahi, pvo yakana, ye mdrume hangu kadjaparisiwa dahoni. Ndo nizo tsisiduku, rienshi maha 16, pvwatsina ukana tsiparo hezi ze mdrume hangu ye hadisi. Nde kinyume, tsizidi hwandza ye mdrume hangu, tsizidi umwonesa mahaba, tsizidi umwonesa nyandzo ikao ndjaparo mwelesheazo. Pvahe mdrume hangu hazidi unandza mahaba ikao Allah, Allah. Hazidi unihishimu mhishimu ikao Allah, Allah. Hazidi huntsabuza mtsabuzo ikao ndjaparo uona. Hanibeliya mbelewo ikao ntsu amini ukana hata mdrumshe wa mfaume. Ntsu amini ukana ze nyandzo ye mdrumme hangu yanonesao, ne mahaba ye mdrumme hangu yanonesao, ka hata mfaume hadjo djitolea hosoni mwahe mdrumshe hahe. Ukana ye mdrumme hangu, ze mbiyo yakahenda, ntsiparo na mnasinya ukana haniloleya. Ze mbiyo yakahenda, yatsiparo nifanya mba ndrongo ikao ngamdjo hisi ukana pvala ngena daho la pvili. Wallahi hata wallahi, rienshi maha 13, rienshi harumwa furaha na raha, rienshi harumwa mahaba ikao ndjaparo yaona ba hata yapiku ze ntsu nasiumbiziwa, yapiku raha redjazaya, yapiku wakati ye mwana yahadja. Mahaba ikao ntsudjuwa nimwambiyeni dje. Didja hata ye mdrumme hangu hafariki dunia. Tsindjiya hamu namna ya ajabu. Wallahi tsikana mswiba ikao ntsudjuwa nimswifiyeni dje. Owandru wandisa hudja ho madzihoni no tangani. Badala ya ukana waniswilaje, mimi nde naka waswilaje ha ukana Mnyezi Mngu hanikubali dua hangu. Mnyezi Mngu hanipva swibira ikao ndjaparo kanayo. Mimi nde naka waswilaje. Wakantsi pvala walo ho madzihoni, na wala wadja harumwa le tanga, ngami djuma uwambiya ze ndjema zahe mdrumme hangu. Ngami djuma uwambiya he namna mdrumme hangu yakao unibeililiya. Ngami djuma uwambiya he namna ikao nganiombo Mnyezi Mngu haina mwanamshe Isilamu, Mnyezi Mngu yambe mdrumme hama nde mdrumme hangu ha ukana. Wallahi hata wallahi mdrumme hangu kadji ura mdrumshe mahiyo ufanana hindrini. Kadji udhulumu mdrumshe ufanana hindrini. Kadji urenda mdrumshe unayi ufanana hindrini. Kadji urudja mdrumshe ufanana hindrini. Ye kadji ubaliya maaibu za mdrumshe hende ho pvondze ufanana hindrini. Haswibiri nami swibira ikao ntsu amini ukana hata wanizaya wadjo swibiri nami. Wallahi, mimi nde naka waswibirisha badala ukana waniswibirishe. Wandru wala ngwadungu wana bizari. Wandru wala ngwadungu wana mastaajabu. Idja hata wandru ze mdrumme hangu wadja wakantsi pvala ngwandzao waniswilaje, pvangu mimi tsankisalere, ho vumbuwa ze ndjema zahe mdrumme hangu, na uwashukuriya, na uwambiya ukana washukuri Mnyezi Mngu, ha ukana Mnyezi Mngu hawapva mwana ikao, bismillahi, masha Allah. Mwana ikao, besenge waeshe. Mwana ikao, ntsudjuwa nimswifiyeni dje. Wandru zahe mdrumme hangu ngwadungu wana mastaajabu, ngwadungu wana bizari. Idja tsiwalahidhu ukana ngwaona ndrongo ikao ngwandzo wanambiye sha ngo wahara. Tsishe mbaba hare salamu hanambiya ukana, bo mwana ha, ngamina ndrongo ikao ngamwandzo nihwambiye. Sha nganiombo Mnyezi Mngu, ngamhutaraji utsinelewe nayi. Ngamhutaraji uridhwaniye ze ndjema. Ngamhutaraji uswibiri. Ngamhutaraji uridhi ne kadhwa ne kudura. Ngamhutaraji udjuwe ukana haina Mnyezi Mngu yadjo hutsunguliya izo ndo zilo na kheri nawe. Kadjawahi yatimizi pvangu mimi tsimungwe makalima tsimwambiya ukana bo mba, ngamdjo ukana ngwandzo unambiye ukana ye mwana haho haka haniloleya ngena daho la pvili. Mbaba haono bizari. Wandru waka pvala haina mdru haono mastaajabu. Wandru waka pvala ngwadungo udjishangaza ha ukana, ikao ubidi ke mdrumshe ola hahausiwu. Ikao ubidi ke mdrumshe ola hariyajise nayi. Ikao ubidi ke mdrumshe ola hawatowa ho dahoni, pvwakana wadjuwa ukana e mdrumme hahe haka hamloleya wasiduku. Ikao ubidi ke mdrumshe ola hatsorenga pele opvala hawari pvondze, hawambiya ukana, e pvanu leo ndo mwandzo mdji mnambiye, rangu maha 13, ye mdrumme hangu yaniloleya mtsoka djuma usaiduku hata leo, pvo yafariki duniya ndo mwandzo mdji mnambiye, ikao ubidi ukana kahariyajise nayi, sha hawambiya ukana bo mba, wallahi, tsena wallahi, tsizidjuwa ukana e mdrumme hangu haka haniloleya. Rangu wo usiku ye mambizo yafanyiha. Nami wallahi bo tengwe mlo pvanu, ndjaishiya hari na hari, sha ntsodjioneleya he matso yahangu. Sha, tsiswibiriya, tsidjuse mandza tsamba ukana, he mngwe. Wallahi ngamdjo ukana, haina wanitsunguliya izo nde zilo na kheri nami. Sha ndjaparo zihezi za mdru itsokao yontsi. Hata ifamiyi hangu ndjaparo wahezi zazo. Bo mwa, ye pvanu hamba uka udjuwe ze ndrongo zinu, wallahi tsika uzidjuwa bo mbaba. Nge pvanu ntsongeza waka usaiduku hindri. Bo mba, pvanu, ngapvo makati ikao si wanawashe, si udjidhulumu. Si wanawashe, nge ladhimu ye ankili ifanye hazi raha ne ngoma. Nge ladhimu ye ankili ifanye hazi raha no usiu. Nge ladhimu ye ngoma bo mbaba, rire dingoni mbapvi, ritrendeze ye ankili. Bo mba, mimi mwanamshe mimi tsidaika. Bo mba, tsitaabiha. Tsitaabiha wakana mdrumme hangu, ye mwandzani wangu, ye mdrumme hangu, tsi ndrongo ikao, tsidjo paro zifikiri ukana mdrumme hangu yanilole. Tsi ndrongo ikao bo mbaba, ndjadjo paro amini, ba isho ndanyi mwamzaya mdje mnambiye ukana mdrumme hangu huloleya, ndjadjo amini tsidjo fikiri ukana ngamwambo ndrabo, ngamwandzao munitine ndola hangu shonga. Iyo, nde namna nakao amini mdrumme hangu. Tsitaabiha ukana kadjanambiya, sha ndjataabiha ukana halola, ha ukana, iyo wahalalishi yo bo mbaba. Yeke mwana hanyu haka unidhulumu, izo zahahe na Mnyezi Mngu. Yeke mwana hanyu kadjaka ufanya uadilifu, izo zahahe na Mnyezi Mngu sha bo mbaba, ye mana mimi natsuparo mhezi zazo tsifikiri ukana, ye katsi ndo ambiye mdrumme hangu, ye mdrumme hangu ngudjo heya shaba. Pvangu mimi ngamdjo heya shaba, ngaridjo ukaya harumwa hawa ya budugali. Ye mdrumme hangu ye katsi mhezi zazo, hau tsi mhezi za nizo mwende mwambiya, ye mdrumme hangu ngudjo kauka farudhi sha tsi suna, yaranyisize ze ntsihu nane masihu. Pvangu mi tsiono ukana khairi nsaiduku. Ye katsi ndo hezi za mdrumme hangu bo mbaba, ye mdrumme ngudjo kaunyanyisiza ye masurufu. Ye ngudjo kauka farudhi sha tsi suna. Ye katsi ndo hezi ze mbabe mdrumme hangu bo mbaba, haina wakati ridjo uvurana bo mbaba, ye mdrumme hangu ngutsodjo renge mna valizi yende hamdza ze baraka, yende ya mswilaji. Bo mba, mimi ze mbio nakahenda, nionese mdrumme hangu mahaba ikao kadja paro yaona. Ze mbio nakahenda bo mbaba, yeke mdrumme hangu nge harumwa le daho la pvili, she ankili yahahe ndo kaya hunu. Mi ngamdjo ukana, yeka mba mdrumme hangu kadja fanya uadilifu bo mbaba, shonga shahahe, adhabu yahahe, Mnyezi Mngu hamhantsiza adhabu ndziro na nyi ngamzidjo raha nami. Shiswibiriya, bahi wallahi hata wallahi bo mbaba. Ye mdrumme hangu hanonesa mahaba ikao ndja paro yaona. Na nami pvangu tsimonesa mahaba ikao kadja paro yaona. Ye mdrumme hangu kadja kaula wa unitamaniya zindru. Kadja kaula wa unionesa mahaba ikao Allah, Allah, haukana ze mbio yakahenda bo mbaba, ntsiparo fikiri, ntsiparo hisi, ntsiparo na mbala maukana pvala ngena daho la nyumeni. Pvangu tsikau yenshi harumwa furaha na raha. Haina swifa ya mdrumme ikao, haina mdrumshe hakahenda mbio ya parise. Na haina nyandzo ikao, na haina mbano wetso kau yontsi bo mbaba, haina mwa mdrumshe mwendza nkili, nguzi hutaji hofu mwa mdrumme hahe. Wallahi bahi mimi, tsika uziparisa triple. Hata tsi ndo fikiri ukana mdrumme ngufanya israfi. Yao nde mahaba, ne hishima, ne namna mdrumme hangu yakaunibeililia. Pvangu mimi tsiswibiriya. Mbaba ha vibre. Wandru walo pvala, haina mdru katsudjuwa mwambodje. Ola mbaba hamba ukana Allahu Akbar. Badi we ura Mnyezi Mngu. Bo mwa, badi ngawe na takwa. Bo mwa, pvwatsuka pvanu hudjemi wakati ya mahe swahaba. E pvanu ngami tabirini. Na mnikome pvanu ni maruhe pvanu. E pvanu ngami tabirini zinu nisha, onje, ya ntsima zetwani, hau pvanu tsiziuha. Ye inu takwa ndayipvi ulo nayo bo mwana. Ye inu imani hindri ni ulo nayo bo mwana. Wallahi bo mbaba, ye takwa iyo mbali. Ye imani iyo mbali bo mbaba. Sha, wanu pvanu nga makati ikao bo mbaba, ye ankili nge ladhimu ifanye hazi. Nge katsi tsaha ze twalaka bo mbaba, ye mdrumme hanika ze twalaka. Tsidje tsifariki dunia. Mnyezi Mngu hanise ukana, za bari hindri ni ware mdrumme haho ze valizi ho pvondze. Za bari hindri ni watsaha ze twalaka ye mdrumme haho ya hutwaliki. Haka uhudhulumu? Haka uhubeliye nayi? Kadja kahunika ze haki zaho? Kudjaridhi ne kadha ne kudura? Ntsudjuwa bo mbaba, tsudjuwa mbadje. Alhamdulillah, pvwakana mdrumme hangu kadjafanya zina. Pvwakana mdrumme hangu ndjamparisa na hawara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wandru waka pvala, haina mdru pvala ngu vibre dja telefoni. Haina mdru ulo pvala ngutsongo urindrinda katsudjuwa pvala ngwambodje. Yo nde imani, ne takwa, ne makaulu, ne mirongozi ye mwanamshe ula yakauvurize ahali ila. Ye pvanu ye mdrumme haho uadilifu ngudjo kahufanyadje. Idjo kaka kapvitsi ze ntsihu ezindji no wakati mwindji hula. Haina wakati yadjo ho dahoni haho. Yenda mdru henda. Haina wakati yenda hula hala maruru. La maruru ngu mrengo mrengo ikao. Ngiyo hama ola mwanamshe ikao. Hasomo mahaba harumwa ze université za Hindi. Na keba bo malumu wa sukari. Badi huntriya hamu. Si je dors, je ne succombe pas à cause de toi. Je ne peux pas vivre sans toi. Bo malumu wa suka. I'm dying for you. Tsifu hawe. Ngamhandzo kiasi ikao. Ngamwandzo nilale harumwa ze ndazi zaho. Ili niparise hawa iliyo harumwa ze nkobe zaho. Bo malumu wa suka. Tsina ushinda niyeshi pvwatsi nawe. Halafu yedja ho haho. Pvaho mwa hahe, ngotsongo ushimiya hula. Wallahi, mkinishiha ufikiri ukana, unu mpango, sha inu kiswa ya kweli ikao, idjihiri. Kiswa ya haina mwendza akili. Salamu alaikum.